Merhabalar, bugün size yeni çıkarttığımız camlı roket bahçe şöminesinden bahsedeceğim. Ürünümüz dış ortam şartlarında kullanım için uygun. Bahçenizde, terasınızda. Ürünün dört tarafı camlı, bir adedi açılır kapanır bir kapağı var. Önünde seyyar bir rafımız var. Ateş haznemizde sağında ve solunda 2 adet odun atabileceğimiz alanlarımız var. Alt bölümünde bir havalandırma detayımız ve içinde de külleri boşaltacağımız haznemiz mevcut. Hadi şimdi roketi ateşlemeye başlayalım. Ürünümüz aynı zamanda seyyar. 4 adet tekerleği var. Rahatlıkla istediğiniz her yere götürüp kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederiz.